Kardom, aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan kardom pajirlo. Pini non neli kedo konatlo pulo tangte lake Jagiroad. Tumi hetjong nanglitum news channel along theklongpo. Neli pi apotsi pini lethot setame ladak nangkeledun ma pulo tangte, pini abangke ladak Jagiroad along kedo prong dak ilitum tribal akhei atum mate Tiwa akhei atum aphan ladak kedo barim Tiwa akhei atum aphan ketharlipji mate Greater Guwahati Township pu kaselamji along longle phelang kepekpon nangji pu kabor-i along pen dak Tiwa akhei atum kachedondunde labangso a-protest alongsi nelitum non nangpaledunlo. Labangso a-protest along ilitum akhei asongjapo atum sitame dak nangchetongdun, lasi neli arjan pen sitame nangpaklangponpo. Lapen jongsi apor, jongsi avarsai mesen pulote neli inut banghini kethe keding atum aphan sitame arjuponpo, alanglitum labangso akachesong ko-an angdengsi leji lapen kopi aphansi alanglitum labangso kachesong ma klardak pen nangthan pachiniponji aphansi neli bor-iponpo. Lapen pini kachesong ko-an angdengsi leji ma lake nanglitum aphan arjan pen nangpaklangponpo. Tangte damlonang, dam pen nelitum arjan pen sitame nangpaklangponji aphansi bor-iponthupo. Nanglangdun-ik bom dei. Non alangtum kachejengpon lake Tiwa akhei penlo. Asonsi Tiwa det kalilo, ladak tribal akhei do-an abangke alanglitum akesung along kacherap kachetudunji aphansi penang an bangphu atum vanglo, dak tribal akhei do-an abangke, a-leader leader atum do-an ke longle phelang kacheraikom, kaike cherok kacherokdun tok, kaike kachesongdun verver abangphu atum mate thekser thekser, thekser thekser. Dak Bodo atum dolo, Dimasa dolo, Garo dolo, lasi dak Assam angkangpi along tribal akhei do-an abangke ladak alanglitum akesung along, Tiwa akhei atum akesung along, Tiwa akhei pupe si mane tribal te, tangte tribal asonsi alanglitum dak vang pen cherap chetudun asonsi neli thekponlonglo. Lasi arjan pen nangpaklangponpo. Arni ta sopik, kagorom ta gorompik jo. Itum banghini dunbomlo. Karbi Anglong penlo nelitum ke. Asonsi itum asongjapo, Karbi akhei asongjapo atum me dak dolo. Kaike ilitum Karbi Anglong along kaike kacherok tok abangphu dak akhei Litsong Rongphar sitame dak nangchetongdunlo. Alangli methang tribal akhei atum aphan kanghon kangjinso kedo ajoine si dak vanglo. Dak Guwahati Jagiroad ahavar along.